Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hmo no wb mus yuav ntses, ob tug ntses no coj los ci noj na. Kuv tus txiv tsev ci ntses noj na. Ci ntses zoo li no xwb. Ib pliag ces ci tau siv. Tsis muaj tsis noj ces me nyuam tab taij ces mus yuav ob tug ntses no coj los ci noj na. Ci noj, ntxim qab kawg na. Qub no ces yuav ob pub coj los ci rau me nyuam noj na. Yuav tab laj los los ci ci thiab ces yuav coj los ci na. Tsis muaj khoob tsis muaj dab tsi ci ces ci li no xwb. Ntxim qab kawg na, tseem yuav kom ci tau li no xwb na. Ib me pliag ci lawm siv li cas mam thaij rau nej saib na, cov phooj ywg sawv daws na. Tsam no ces kuv tus niam tsev los noj na, thiab cov me nyuam sawv daws los noj na. Tus no yog tus me tub ntxawg me aiv, nws lam ua si no xwb, nws tsis tshua tau noj na. No yog tus me ntxhais yog phauj maum tus na, tus no yog kuv tus tub thib peb, no yog kuv tus ntxhais na. Tab tom los noj mov, zaum nplog ntias li no noj mov na. Peb kuv tsev neeg nyob txhij nyob txhua li no ces noj, sawv daws yuav noj li no ces thiaj qab no ces peb noj na. Noj es nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, sawv daws ho los nrog peb noj ua ke na. Nrog peb noj ua ke los caum saib peb thiab ho pab txhawb nqa peb thiab kuv tsev neeg na, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Kuv tsis paub hais tias nej noj npaj npaj tau ib puag li no los noj nej noj puas qab, tiam sis mas kuv tsev neeg ces ob peb leeg tub me nyuam coob tus thiab ces npaj npaj tau ib puag li no los noj ces coob coob nyob txhij nyob txhua ces noj ces yeej qab kawg kiag li na. Kuv niam tsev tab tom noj. Noj tau ntxim qab kawg kiag no na. Noj qab npaum li no thiaj rog na, kuv tus niam tsev no na. Noj txog peb pluag qab xwb ces yeej rog kiag li na. Kua txob, koj noj cov kua txob twg? Cov no. Tus no yog tus tub hlob na, tus no. Hais lus saib. Tus tub no tseem tsis tau muaj poj niam na, tseem yog hluas nraug 16 17 xyoo xwb na. Yog muaj leej twg nyiam thiab txaus siab no ces hu los tau rau na. Tus no tseem yog me nyuam hluas nraug xwb na, tsis tau yog laus nraug li na. No yog tus ntxhais na. Tam no tus ntxhais noj na. Tus ntxhais no nws yog nyob tsum roov suav tsawv tsawv noj rawg xwb na. Peb noj diav tab sis nws yeej noj rawg xwb na. Ua yam li me nyuam yaus hais ntshe yog suav los thawj xwb los ua cas noj rawg nkaus xwb na. No saib nej saib nws noj, noj li no xwb es thiaj tsis paub loj li na, thiaj yuaj cuaj cuaj xwb na, noj me dhau lawm. Noj me no, ab kub noj mov ab kub. Noj na me tub, tsam no kuv tus tub noj na, kuv tus me tub, kuv tus tub hwj chim tus tub Nuaib noj na. Peb pheej muab nws hu thaub Nuaib no xwb na. Rau qhov tias tsis noj mov li. Hais lus nyob zoo me tub. Koj noj dab tsi lawm? Koj tsis hais tias los nrog kuv noj mov, cov phooj cov ywg nrog peb noj ntses thiab noj qhaub poob no. Hais lawm. Koj tsis nco qab los? Hais nyob zoo xwb yog li no. Nej saib nws noj qab tag npaum li no na. Tus no yog tus me me na. Tus no nws tsis noj tab sis nws ua si tas noj tas zog li no thiab na. Tsam no ces tsev neeg no nyob txhij nyob txhua li no lawm na. Noj na, nej sawv daws los nrog peb noj hmo ua ke na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam cov txheeb cov ze na. Hais lus Kub. Tus ntawd yog kuv tus nyab na, tseem me me aiv xwb na. Tus me me aiv no nws hais tias nws yuav yog kuv tus nyab rau a nas qhov tom ntej no, tiam sis kuj tsis paub hais tias yuav yog tiag los yog dag na, tsuas yog ua tas laus xwb. Rau qhov nws ib niaj hnub hais li ntawd ces lam hu xwb na, tau zam txim thiab. Tig los no me ntxhais. Koj noj dab tsi lawm? Tsaws koj tais mov los saib dab tsi nyob hauv. Qhov pub xiab mov xwb puas yog? Tsis noj. Cov niam tub noj qab heev, kuv tsis tau nrog lawv noj, kuv ntsia lawv noj no xwb yeej qab tas zog lawm na. Los nrog peb noj ua ke na, cov phooj cov ywg sawv daws saum huab saum cua. Kuv kuj tsis paub hais tias nej puas noj li kuv noj no thiab. Peb ces noj li no xwb es qab tsis qab los lam noj, yeej qab tas zaj tas zog li lawm na. Thaum yus tsev neeg nyob ua ke nyob txhij nyob txhua, tus twg los tus kuj tsis muaj mob muaj nkeeg, puav leej noj qab nyob zoo ces yeej zoo siab lawm, noj li no los yeej qab tas zaj tas zog na. Leej twg los tsev? Nyob zoo na, cov phooj cov ywg na, los nrog kuv noj qhaub poob. Kuv twb tsis tau mus pem thiab, puas tas yog nkawd mus pog nkawd tsis tau los. Kaum tsuag no, los na, los cov phooj ywg na, los nrog kuv noj ke, noj thav pas na. Thaj peb noj mov. Los na cov phooj ywg na, peb noj mov qab heev li na. Muaj zaub txhwb, zaub qhwv, phav npoob, muaj dib, muaj txiv hluav xeeb, tauj dub kuv tsis yuav los na. Muaj ntau tauj dub thiab thiaj qab na. Peb noj ces tsuas noj li no xwb, tej zaum tej tug cov phooj ywg sawv daws nej yuav txawj yuav cov zaub es coj los noj phaj ntses ntxim qab tshaj kuv cov no los kuj muaj thiab na, tiam sis mas kuv tsuas noj li no xwb. Ces kuv mus ces kuv tsuas yuav li no coj los noj xwb na, cov phooj ywg sawv daws los nrog peb noj na, noj qab heev na. Noj mas, noj mas. Los na, los peb noj mov ua ke na. Noj qhaub poob nrog zaub qhwv na. Tsis qab los noj mov kiag na. Niag nyuam yaus no khib khib dwb, niag nyuam yaus no peb tsis tau zoo noj rau nws li, niag nyuam yaus na. Kuv tsis tshua nyiam noj cov kua txob tab laj thiab ces kuv yuav kua txob coj los tuav rau txiv laus xeeb rau maj nau li no noj xwb na. Leej twg ho nyiam noj li kuv noj no ces noj thiab na, los nrog peb noj ua ke lawm. Ntxim qab tiag tiag, qab heev cov phooj ywg sawv daws. Muaj ntses, muaj kua txob, muaj mov, muaj zaub, muaj zaub taum paj, muaj taum txuag tib si. Thaum yus tseem me mas cov laus hais tias, yus hais tias cas nej noj zaub tsuag na, tiam sis nyuam qhuav laus li yus no xwb ces yog zaub qab tsis muaj zaub tsuag noj tsis tau no cov phooj ywg na. Leej twg lub hnub nyoog txog 30 tawm xyoo ces mam paub hais tias noj zaub tsuag qab na, tam sim no kuv muaj hnub nyoog li 30 tawm xyoo na cov phooj ywg na. Noj taum tsuag. Ces noj mov no ces noj los xaus li no xwb es muaj dab tsi los twb mam los thaij rau nej saib dua na, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa wb thiab na, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam nyob saum huab saum cua na. Sib ntsib dua. Ua tsaug.